Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, LGU Naga mataong 100,000 pesos karibay kang tamang impormasyon sa sospek kan panggagadan kay Rosalie Mosaros. Maximum deployment of personnel, liwat ilalatag kang PNP Bicol sa panahon kang Pasko asin bagong taon. 3 anyos na aking babae, binulestya subot kang sayang padrasto digdi sa Naga. Investigative Mindset Enhancement Seminar pinag-atindiran kang Naga College Foundation College of Criminal Justice Education students. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. Sa aga na mapon ang tradisyonal na simbang gabi na madura ni siyam na amay na pagkaaga na pag-atindir din misa antes ng Pasko para masiguro ang seguridad sa syudad. Dinagdagan subuot kan Naga City Police Office ang ide-deploy ng mga pulis. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang dating 230 na mga personay kang Naga City Police Office na ide-deploy ngunya na Pasko ang dinugangan ng 80 pang PNP personnel para sa security preparation kang pagpuon kang simbang gabi. Sa kabilugan, 310 na mga PNP personnel ang mahihiling sa mga simbahan, tinampo, terminal asin mga commercial establishment sa bilog na syudad kang Naga. At siya nga ni magkakagawa na kita ng itong simbang gabi, in preparation ng simbang gabi, misa, in preparation ng simbang gabi para sa ngunyan na maabot na Pasko. So, igwa kitang security preparation na kung saan igwa kitang 310 na i-deploy na personnel sa buong Naga City. Iyan si 310 na ini, yun itong nasa luwas na mahihiling nindo sa simbahan, sa tinampo, sa mga terminals, mga commercial establishment. So, sinta po. Susog kay Police Captain Daisy Angeles, ang pagdagdag ng mga personayeng nakadeploy ngunyan na Pasko ang saro sa paagi para masiguro ang seguridad kan publiko asin mamantinir ang pasi-orden kang syudad. Urog na ta inaasahan kang Naga City Police Office na dakol ang mabisita asin masimba sa syudad ning Naga. Dinagdagan ta para mas maging secure ang tuyang komodidad sa dudumanin ninda digdi sa syudad king Naga. Dinagdagan mi ni dahil nahiling mi na dakol ang tao na nagdidigdi sa Naga City. So ina-anticipate mi din na dakol din ang madigdi during simbang gabi. Mientras tanto, puon ngunya nabanggi nakabantay na sa mga simbahan ang mga pulis na pinag-deploy kang Naga City Police Office. Para sa Jana TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni punong barangay Efren Nepomuceno kan barangay San Francisco na puon at siya nabanggi, yaw na subot ang say ng mga barangay tanod para mag-monitor asin magbantay sa mga masimba sa San Francisco Church na sakop kan say ng barangay. Makakatawang maninda ang Public Safety Office asin Naga City Police Office. Naglalaom si punong barangay Nepomuceno na mayong mabibiktimanin anuman na krimen sa mga masirimba sa San Francisco Church sa siyam na aldaw na Aguinaldo Mas. Kuya po, full force po gyara si pag-iribot ang mga tanod. Lalo na po tasinda nakatraining na ng BPATS. Sa tabang man po gyara kang PNP. Asin kang ibang barangay opisyal na parte po sa gigibo na pagsilibrar kan siyam na banggi, siyam na aldaw, siyam na maagahon na pag po kinang Aguinaldo Mas. Ano po? Sa kasumpay na bareta, kabali man sa direktiba ni PNP Bicol Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda na magkaigwaning maximum deployment kasi ng PNP personnel ngunya na mapo na ang Misa de Aguinaldo. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Siring kang mga darakulang aktibidad sa riyon, maximum deployment subuot kang PNP personnel ang liwat ipapasunod kang PNP Bicol sa pamamayo ni Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda. Ini ang naging pagkumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, ang tagapagtaram kang PNP Bicol. Kabali sa babantayan ang mga simbahan, hulita sa aga na ang enot na simbang gabi, mga mall, resort asin iba pang lugar na perming dakol ang tawo, ngunya na Pasko asin bagong taon.
Meron ng standing order si ARD Miranda na kung saan yung operations natin mag-coordinate with the Highway Patrol and sa LTO na rin. So may standing order na rin siya sa HPG na ng education. Sa amin, sa internal, we usually do the PICE, Police Information and Continuing Education. Sa mga kapulisan namin nagbumotor kasi every now and then may mga report tayo na pulis ang involved sa mga accident. So we don't want to na mangyari yan. And even sa mga kababayan natin, ayaw natin na palagi may mga na-accident because somebody or yung family nila is waiting for them na makauwi na safe and sound. Huli tadakol ang mabiyahe ngunya na masunod na simana, may kasugwa naman subot si Police Brigadier General Miranda sa Operations Division kan PNP na makipagkoordinar sa Land Transportation Office as in Highway Patrol Group. Idinagdag pa ni Police Lieutenant Colonel Kalubakib na maging sindaang padagos sa pagpapagurumdom sa sada mga personahe na maging maingat sa pagmamaneho. Maximum deployment ng personnel. Palagi yan. Lahat ng events, automatic po na may mga nakastandby tayong mga personnel sa mga churches. Siyempre ngayon, bakasyon yung malls, yung mga resorts na pupunta ng mga kababayan natin. Rest assured po na lahat po ng mga lugar na pwede pong pagkumpulan ng mga tao, may mga pulis po tayo. Lalo na sa church. Okay. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, maski may nare-receiving tuyaw sa Gilibong Carles Weekend sa Central Business District 1 Canaga, kinokonsidera man giraray ining matrayumpong aktibidad kan lokal na gobyerno as hindi gisubot na hiling na naghihidaw ang mga taga-Naga nin lugar na mapapasyaran. Uya sa kuyang report. Natapos na ang Enot na Carles Weekend sa Central Business District 1 ka Syudad de Naga. Poon kan Biyernes hasta Domingo, dinagsa kan publiko ang lugar asin nag-enjoy ang mga pamilya na nagpasiring digdi. Maugma si Mayor Lenny Robredo, hulit ang magayon ang feedback sa iya, lalo na kan mga pamilyang nagdurumana. Dagdag pa ni Robredo, dumanin na nahiling ang kakulangan ng pasyaran sa syudad. Iniman ang gustong marealisar ang magkaigwa ng playground asin pasyaran para sa Nagenyo. Marayon si feedback, lalo na sa mga pamilya nagduduruman. Every time, kaya sa pigi-istoryahan ko nga ni si Mepo, saka si Sepio, na nakaka-touch, na gabos na mapapicture, masasabatan mo, gabos nagsasabi salamat. Ang realization ta dyan, kulang talagang pasyaran sa Naga, na ang tao nagpaparahanap lang ng dumanan. So lalo na pag Sunday, families talaga ang yaon. Dakulang tabang man ang Carles Weekend sa mga saraditan negosyante, lalo na si mga yaon sa second floor kan Naga City People's Mall na nagbaraba para makapabakal. Huli sa dakol na tao, nakabawi man sinda sa indang benta. Sa Carles Weekend, dakol ang mga kakanon, man na inlain na aktibidad, ukay-ukay asin iba pang bagay na pwede mong i-enjoy, kaibanan ang sa imong mga barkada, special someone asin pamilya. Ini yung sa sentro, tinuyo ta talaga na iimbitaran ta si mga nagre-reklamo na kulang na ang benta ninda. So kung nahiling nindo, igo duman mga paraukay. Ito mga paraukay na to, ito si mga nag-uukay sa second floor kang market na nagre-reklamo sa to na apektado na sinda kang ibang mga paraukay. Itong mga food stalls, majority duman si mga food stalls sa Esplanade. So nakabawi man sinda kang luya kang negosyo. Si mga tugang ta mga Muslim, ito man mga general merchandise, sindaman si tinakwanan pa ning lugar. Ang ikaduwang Carles Weekend gigibon sa masunod na semana, December 20 asin 21 sa General Luna, kasabay kan iba pang inihanda na pakulo kan lokal na gobyerno kan Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Nang hinayang si Mayor Lenny Robredo na dainin danadara asin nailatag sa parte kan General Luna ang inflatable na kinakawatan kan mga kaakian. Susog sa alkalde, bako subot parantay ang tinampo sa nasabing lugar. Huli kaini, nag-request subot sinda sa opisina kan DPWH na maibali naman sa masunod na taon ang pagpapakarhay kaini. Medyo iba ang magsaysay sa
sa sentro dahil inot na inot, kulang si activities tang pang-aki. Dahil data madara si inflatables dumanta, makanuson si pagka-aspalto kat tinampo. Dumanta nga ni na-realize na pangit ang pagka-aspalto. Di talaga siya maray. In fact, igwang mga nadadasma dahil gurudo-gudo talaga siya. So, kaipuhan siyang ayuson. I-request na sa DPWH na makaibanan sana sa next budget season inda. Although, ang information sa to, di ko aram kung totoo na bago lang da ito. Pero di talaga maray. Di maray si pagka-aspalto. So, di ita duman madara si inflatables na baka malabot. Tapos ita, itong chalk art, igwa man nag-chalk art, pero nagre-reklamo sinda na bakong kasing smooth si surface kumpara sa magsaysay. Sa samuyang pagbabalik, LGU Naga mataonin 100,000 pesos sa makakataonin tamang impormasyon sa naggadan kay Rosalie Museros. Yan asin iba pang nangingenot ng mga bareta. Digdi lang yan sa Janan TV 48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? LGU Naga mataonin 100,000 pesos na reward sa may pagkaaram sa suspect na ng rape asin guminadaan kay Rosalie Museros kan Panikwason Syudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Malvin Machado.
Matulong si Mana napon ka madiskubring mayo naninbuhay ang 18 anyos na estudyanteng si Rosalie Mosero sa Zone 6, Barangay Panikwason, Siyudad kang Naga. Nagluwas sa investigasyon, pinaglugusan ng biktima asin ginadan. Sa case conference na ipinapo ni Naga City Mayor Len Robredo, may mga bagong development subot ang Naga City Police Office na matukdo sa may kagibuhan kang krimen. Alagad may mga kulang pasubot na impormasyon. Dayo ang mapapusog kang kasong isasangat para maipakulong ang suspect. Asin para maparikas ang pagkalap ng tamang impormasyon, 100,000 pesos ang reward na itatao subot kang lokal na gobyerno kang Naga sa sisayman na makakataw ng tamang impormasyon sa PNP para mabisto ang suspect. Didispone ron subot ni Mayor Robredo ang nasabing kantidad. May nagbaback up ng ebidensya sa theory ang pulis, pero igwa siyang mga butal na kaipuhan tang i-fill in. Kaya sabi ko, ma-offer kita ng reward na 100,000 pesos kung sisay man ang makakatao ng tamang impormasyon. Di tabi bag-offer, di sa lang impormasyon, baka mabalikan ka mo. Ang kaipuhan ta si tamang impormasyon na ma-fill in duman sa mga butal na hinahanap. Igwa na kita mga CCTV, igwa kitang mga conversations sa telepono, igwa mga conversations na ping-erase kang mga kabali sa mga persons of interest. Igwa ng pasunod-sunod na events, pero may pigahanap itong siguradong pagyaon ito, di malilisbis ang kaso. So sabi ko, ma-offer kita ng 100,000 na reward sa sisayman na makakataon ng any information na makakatabang maselyuhan ng case. Okay, 100K sa po i-charge ng LGU. Mayong kwarta ang LGU pang kaya sabi ko, i-erase ko si funds. Liwat man pinagutrok ang alkalde habo nindang madalion na nasabing kaso na pwede subot maarog sa bandu case na hasta sa ngunyan, day pa'y naitataw ang hustisya sa pamilyang nabayaan kang biktima. Kaipuan subot maresolberan ang kasong ini para mahali ang mga paghandal. Urog na kan mga nakaistar sa Barangay Panikwason, digdi sa Siyudad kang Naga. Habo tang matapos ini na unsolved. Again, habot ang mangyari itong Bandoco, tapos later on may nangyari pang rape sa San Felipe na unsolved. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakaabot naman kay Mayor Leni Robredo ang subot pang mamolestya kan sospek na padrasto kan biktimang 3 anyos na aking babae sa Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad de Naga. Iba pa inisubot sa insidente man sa Barangay Tabuco. Gusto kan alkalde na syertohon na daing makakaluwas sa karsel ang nasabing mga sospek. Even sa may Tabuco Elementary School may attempt. Itong sa Barangay Concepcion, ang report sa to ni Cap, garo stepfather ang suspect. Ang sabi ko, dapat siguruhon na si pagsampa kang kaso, di makaluwas ang suspect. Dahil nagpa-lawyer baga ako dati, ang saro sa mga nanukdanta, pagparakapot ng mga kasong araw kayan, pag nakagibo na ng araw kayo nakasalan, si propensity na magibo paulit-ulit yaon. In fact, itong nadakop maray itong sa Tabuk, tadiin nadagos, may attempt lang. Pero in fact, ang bareta ko, itong suspect, gulpi ng ibang kaso. Pareho nakakulong, pero sisiguraduhon ta na solid ang kaso para di makaluwas. Pag nakaluwas yan, salot siya sa community. Nasa kusudiyang ngunyan kan Pili Municipal Police Station ang mga sospek na sinda Ayas Tom asin Ayas Rigor matapos maaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation kasuod mga hapon sa Barangay La Purisima, kanasabing munisipyo. Uminabot sa 3 grams ang timbang kansuwot shabu na nadiskubre sa duwang sospek na nagkakantidad 20,400 pesos. Ang duwang naaresto ang kinokonsiderar ng mga street-level individual. Sa iba pang police report, kasong rape na mayong piyansa ang pinag-aatubang na kaso kan sospek ni si Ayas Pogi, 43 years old, residente kan Ocampo, Camarines Sur, asin naaresto kan tracker team kan Ocampo Municipal Police Station kan nakalihis na petsa 13 kan presenting bulan. Ang nasabing akusado, ang number 4 municipal most wanted person.
Sa Tinambak, Camarines Sur, arestado man ang number 5 municipal most wanted person na si Ayas Estoy, 42 years old na nakakaatubang sa kasong pagbalgal sa Republic Act 10591 na may piyansang 100,000 pesos. Naaresto ang nasabing akusado kan magkundusin in Operation Manhunt Charlie ang mga personnel kan Tinambak Municipal Police Station. Padagos sa mga bareta, para marikas na maipaabot sa Naga City Police Office ang anuman na mga insidente o krimen na nangyayari sa syudad ni Naga, pinagbugtakan ninda ni sticker na may nakabugtak na hotline numbers kay Naga City Police Office ang nagkaperang tricycle sa syudad ni Naga na pwedeng apudan para magpaabot ng report. Ang aktibidad na ini ang pinanginota ni Police Colonel Gilbert Fariñas, City Director kan NCPO, susog kay Police Captain Daisy Angeles. Plano nindang bugtakan ng stickers ang gabos na tricycle sa Naga. Ang Naga City Police Office nagkaigwa ni initiative nga ni para makua or mahagad ang tabang kang publiko sa pamamagitan kang pag-report sa muya kang mga anumang krimen, anumang nangyayari or anumang kahinahinala na nangyayari sa indang lugar. So kaya ini nag-start kaming magdukot kani sa mga tricycle kan Subago. Sa pangingenot kan sa Moyan City Director para mas madali ang pag-report kang taong bayan sa pulis. So sa pamamagitan kaning sticker na ini na idudukot sa mga pampublikong sasakyan, sa mga tricycles, mas madali ang pag-report ninda. Sana malaganan tagabos ang gabos na PUJs or mga pampublikong sakayan digdi sa Naga para mas madali and mas dako lang tabang ini para ma-report sa muya ng tulo ng agaran ang mga insidente and maka-response din kami agad-agad sa mga insidente lalo na kung mga urgent na mga insidente. Pinaglinaw kan Naga City Police Office na ang 60 na kaso kan violence against women and children na nairehistro kan Women and Children Protection Desk ang hababa ang ngunya na taon kung ikukumpara kan mga nakalihis na taon. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, tagapagtaram kan City Community Affairs and Development Unit, dakulang tabang sa pagbawas kan bilang kang kaso ng VAUSI ang mga intervention na pinagigibo kan WCPD sa kada police station. Ang Naga City Police Office, nagkaigwa kita ng 60 na cases ng VAUSI sa anom na station kang syudad ng Naga. Pero sa 16 ini, nagkaigwa din kita ng 19 na na-file. And ang iba, settled. So, gabos man ni na-solve. Compared last year and 2023, mas sa baba ngunyan. Ini, siguro nagbaba ini dahil sa effort kang satuyang mga personnel sa baba na nagkakandak ng intervention para malesen, mapababa ang satuyang mga VAUSI cases. Ang mga station continuous ang pagkandak ng symposium, pulong-pulong, visitation sa mga barangays para makaulay ang mga kaibabaihan, ang satuyang mga mga babae nakaragta para maipaintindi sa inda itong sa indang mga karapatan and also itong mga kalalakihan din, nagkakandak din sila lalo na sa mga agum na di pa masyadong naiintindihan kung ano itong mga pwede nindang ma-violate na karapatan kang mga kababaihan. So pinapaintindi ta ini para if in case na maisipan ninda ang gibuhon, maduwang isip na sinda. Taram ninda na pwede sindang makulong. Padagos sa mga bareta, 5 kilong bagas, spaghetti, asin mga dilata. Ini ang laman kang pinapanaw sa kada harong sa mga barangay Kanaga para ipanghanda ang na Pasko asin bagong taon. Pinaglinaw ni Mayor Lenny Robredo na gabos na nakaistar sa syudad ni Naga basta yaon sa listahan
ang makakaresibi ka na sabing regalo halis sa lokal na gobyerno kan Naga. Ini pinaghahatod sa harong sa paay kan mga opisyal kan barangay, kaya mayo nang mahiling na nagpipila sa mga barangay hall. Si Paskuhan tangon yan, primero, mas gulpi siya. Si Naitao last year, 51,700. Ngunit may initial kitang prepare na 55,000, pero mukhang makulang. So, baka mag-emergency purchase kita para duman sa kulang. Pero maray kaya ining exercise, ta saro sa mga finish lines ta, saro sa mga gusto tang ma-achieve, makuana si profile kang gabos na household sa Naga. Mayo kayan, mayo existing na aro kayan. So pigbasehan ta si CBMS data kang Philippine Statistics Authority nakata-turnover lang sa to. Pero sina-find out ta kadakol ang mayo duman. Ang ina-anticipate na nagulping mayo dahil ang sabi kang CBMS 90% lang ito kang total population. Pero ngunyan it seems na bako siyang 90%. Dahil kadakol talaga ang dinalaog. Dakulang implication ini sa satoyang population. 530 plus pesos. Si last year 307 yata. 307 pesos. So, ang comparative niya last year, ang laog 2 kilos of rice, spaghetti, cheese, rice, spaghetti, chips, saka corned beef. Ngunyan, dinagdagan ta, si 2 kilos of rice, 5 kilos na siya. Si spaghetti, pigsaditantang dikit, dati kaya 1.7 kilos, ngunyan ginibot ta 500 grams. Tangarig igo kita itong pure foods na luncheon meat, saka ning fruit cocktail. Sa iba pang bareta, para madagdagan ang kaaraman kan mga estudyante kan Naga College Foundation sa College of Criminal Justice Education, nag-atindir ang mga inisasarong seminar na nakatutok sa pag-imbestigar as in intelligence gathering. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kat Cruzat. Bago matapos ang first semester kan second-year students na enrolled sa subhetong Criminal Detection and Investigation, nagkonduser nin enhancement seminar ang Department of Criminal Justice Education na may temang Strengthening Investigative Mindset and Intelligence Techniques for Modern Law Enforcement kan nakaaging Biyernes, December 12, 2025. Ang seminar, objeto na mas matauan nin dagdag impormasyon ang mga estudyante manungod sa kursong sa indang nilaugan, partikular sa criminal investigation as in intelligence gathering, lalo na sa panahon ngunyang nirurumpag kan maninigong krimen ang syudad kan Naga. Presente sa nasabing event sinda Police Lieutenant Jose Luis Caparoso, asin Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, Chief in City Intelligence Unit, na nagtao nin sa indang kaaraman asin eksperyensya manungod sa investigation asin intelligence gathering. Nowadays kasi kung halimbawa second year college ang tinuruan ko ngayon. At least ba kahit paano pagdating nila sa fourth year, second year mayroon na silang alam yung fundamental of investigation. Dapat malaman nila kung magpupurso sila ng career as policeman o kahit anong trade bureau. At least kahit paano magiging may kaalaman sila sa investigation. Dami na fundamentals, basic. Kasi kahit kayong mga pulis, bumabalik kami sa basic. Kasi dapat malaman muna ang basic. Kaya yun, napaka-importante, relevant talaga ngayon, yung tinuro ko. Kasi naman tinuturo ko fundamentals of investigation. Magagamit yan nila pagdating nila ng fourth year. And then, lalo na sila pag naging pulis. Yan ang ligit sa lahat. Dapat meron kang dedication. Kumbaga may passion ka. Kasi bilang law enforcer, hindi basta-basta law enforcer, dapat may passion ka. Anumang bagay na mahirap, pag wala sa puso mo, mahirap talaga yan. Pag madali, kahit mahirap yan, madali yan sa'yo kasi may passion ka. Nasa puso. Segunman ki Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, magayon na magkaigwang araw kaining mga programa. Ang maganda po yung may programa, no? Yung Naga College Foundation, mga ganitong activity kasi mas na-improve po yung skills ng mga estudyante and at the same time pagdating sa katulad ng subject natin sa intelligence collection, ganito pala yung proseso, no? Na-discovery pala na ganito ang proseso at ito pala yung hindi yung mga nakikita natin sa pelikula na usually
And at the same time, yung knowledge nila, no? Lalong-lalo na pagdating sa board exam, no? May mga tanong doon na relative and talagang ma-encounter nila. So, yung pagpasok nila sa PNP, magagamit po nila. Presente man sa nasabing seminar ang saro sa mga instructor sa CDI na si Sir Herbert Cesar. Itong knowledge aspect, idugtong ninda kung paano ina-apply. Halimbawa, paano mag-process kang crime scene, paano ang process kang investigation, paano ang process kang intelligence, paano kinokolek ang evidence. Si Carmelo Blanca Flor, ang presidente kan Batch Makatao, nagpaabot man kan sa iyang pasasalamat sa eksperyensyang tinao kan departamento. I'm very glad na finally na-push through na po ini event kasi supposedly dapat po mangyayari ini last December 6 but there are some challenges and changes na nangyari. And finally, na-push through na po siya today. Ang pagkonduser kan mga event na arog kaini bakusan ng magagamit ninda sa exams kundi madadara ninda hanggang sa serbisyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Katrina Cruzat, Newsbreak. Mga tugang, 10 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod kan Naga College Foundation, Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kan GNN TV 48 Naga para sa mga salit na komunidad, nagpapadagos ngunya na taon. Para sa ito mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan, mag-apod sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa janantv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Janan TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa muyang official Facebook page, Janan TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangyayalot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, Janan TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang Janan TV 48 Naga Newsbreak. As the joyous season of Christmas blankets our community, let me extend my warmest greetings of peace and good cheer to every student, parent, faculty, staff, and to all Bicolanos. This year has been marked by a significant growth and dedication within Naga College Foundation. We have witnessed how our students strive for excellence and how our faculty work tirelessly to provide an environment where learning truly flourishes. Here at NCF, our commitment has always been twofold: accessible education and unwavering quality. Naniniwala tayo na ang dekalidad na edukasyon ay dapat abot kaya ng lahat. Isang karapatan, hindi pribilehiyo. We are deeply committed to maintaining a learning pathway that is open to every determined heart. May the spirit of Christmas fill your homes with hope, love, and generosity. Ako po si Atty. Carlo Villanueva, nagpapaabot ng isang mapagpalang Pasko at isang masaganang 2026 mula sa Naga College Foundation. This season reminds us of the greatest gift given to humanity, promise of light and new beginnings here at NCF. We feel that same spirit of innovation. We are proud to say the technology of the future is now at NCF. Our commitment is simple but profound to bring you cutting-edge facilities, modern tools, and advanced educational technology that prepares you for the global stage in the next coming years. NCF will continue to equip our students with the skills needed to build a better tomorrow, ensuring that quality education remains affordable. But more than the latest technology and the smartest systems, ang pinakamahalaga nating Christmas commitment ay ang paghubog ng pusong tigre. Sabi nga nila, the future is driven
by data, but it is ultimately shaped by humanity. That is why our core promise is to produce graduates not just with high-tech intelligence, but with deep empathy. Our NCF graduates will be the professionals who lead with compassion. They will be the bright stars of the future, guided by the true Christmas spirit of giving and genuine service. This holiday season, as we share meals and exchange gifts with our loved ones, let us carry this vision in our hearts, a commitment to quality, affordable education, anchored in genuine human empathy. May the peace and light of the Nativity fill your homes with prosperity and endless blessings. May you all have a truly joyful Christmas and a new year full of opportunity, guided by love. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa Naga College Foundation. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, morag ka?